mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Ndine Brian Banda kukulandirani mprogramu ya chiwiri sabata ino. Dzulo munali ndi mzanga Wanda Msisha ndi Alik Ponje. Ndife okondwa kwambiri kukhala nanu nthawi ino, nthawi yofunika kwambiri imene timakambirana zinthu zofunikira kwambiri komanso zina zimene zikuchitika mdziko lathuli. Ndipo mprogramu ino timayankha funso lofunika kwambiri. Funso lofunika kwambiri limene inu mmafunsa kuti kwa bwanji ku Malawi, ndiye ife timakupatsani zina zimene zachitika ku Malawi kuno. Ngati muli pa DSTV, nambala yathu pamenepo ndi 296. Kapena kuti channel chathu pamenepo ndi 296. Mukangoyika 296 ndiye kuti mwatipeza ife at Times Television. Tilinso pa Go TV, Clear, Starsat. Masiku anonso tikumaulutsa pa Facebook. Kotero kuti ino amene muli m'maofesi ndikupewa kuti mutionera ena pa phone, ukumwayika ma headphones kuti abwana asakuoneni. Koma takuyamikani kwambiri kuti muli nafe nthawi ino. Ndikuonetsereni akulu ampingo Bambo Alik Ponje, ndi manena kuti iwowa si munthu wamasewera iya. Ndi manena kuti si munthu wamasewera. Kumbali yanji Zonse. Yatsala ndi mbali imodzi koma ndikoti ikonzeka ingamatha chaka chino. Ikonzeka. Imene ikonzeka kwambiri. Ikonzeka chifukwa tikupemphera, tikusala kudya komanso ngakhale kukwera phiri. Kuti mbali yo ikonzeka. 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 Kungoti vuto lakeso. Mbali yo ikonzeka. Ndimani mfuna ndimalize ngonena kuti vuto lakeso ndilonena kuti nthawi zina azilongowa. Ukakhala ngati kuti wafusira banja amadzakhala ngati kuti. Kuti khadi yake ndimene. Amadzakhala ngati kuti hayi sikufuna. Pamene munthu akukhalira opemphera kuti afuna bambo. Nanga bambo so bwino wala kuika chani bambo. Ngati mene ukupemphera kukwera phiri inali imeneyo. Inali imeneyo. Kodi mmaona ngati ya masankho? Ndimaona ngati kuti masankho mmene zikukhala mu zinthu zikhale bata ku Malawi kuno ka corona iyi tithane naye mwakuti. Tsono ya corona ndamva kuti yalowanso ndali kwambiri. Yalowa ndali kuti ngati kulowa kumene ndalowa kalekale. Chifukwa ine kungothirira muno. It doesn't make sense. Kapena inu mwana anzathu no mukuzimvetsa bwino. Kuti awakatenga anthu ku South Africa kubwera nawo kuno. Pamene ku South Africa kundiye corona yali pa chinde. Imene tikumati importation, mukupanga import matenda. Kosa enawo zangovuta nanga South Africa ndi dziko la eni, ena ndo tachita kuthamangitsidwa koma enawo ndochita kukonza kuti abwere. Chabwino anthu kubweresa kulankhula kuona ati kuti wewe akuchita kubweretsa. Siwoneka ndithu kuti kuchira kuti kwa kusala bwera ntabwera ndi manambala achuluke kuno. Kangati ena kumatero kuti akangati zadalatu zoti manambala achuluke, chiopsezo ka chikule mwina tiyangane kuchisankho kuti sachitike. Koma beyond that, ine ndikukhulupirira kuti management ya anzathu amene achokera ku South Africa kodi nkhani yayamba? Yayamba basi twe. Yayamba basi. Amene achokera ku South Africa. Ndona ngati kuti sitinapange manage bwino. Zukhangati kukonza chipwirikiti zadala kuti amasuleni alowerere kayapereka ka chiopsezo midzimu. Fwa mene anabwerera aku South Africa woyamba cha adafikira pakamuzo stadium. Inu zimayitaoneka kuti anthu akumalola zadala kuti atuluke. Wafunsa chitetezali pamene pakuti anthu ali ndi clearance nangasena mayenda akafika pa Shoprite kumakumanda anthu ena kena kudzangofika pena kungothawa. Komanso ineyo what I don't understand is kubwera kwa anthu mmene muonena yambo kuti zukhanga kuti kwachita kwa atapa matenda aja kuti tabwera. Koma sindikudabwa akuti kwabwera ndalama zambiri za corona. Ndalama ndesilipo. Kodi ngati dziko muno boma ililandira ndalama zambiri za corona. Kodi ngati ndalama zikufika kumene. Kodi achita justify bwanji ndalama zimenezo. Ndiye bwerani kuno bwerani. Zikule chito ndalama. Bwerani kuno. Makesi zachuluke. Ndiye tioneke ngati tikugwire koma ayi nkulakwa komanso mwinabe zivutabe kazi nena kuti ndalama zikuluka ku testing kuti fa kuna kanthu sikuti akuwathandiza. Saya anasiya ku stage amopanda chakuti. Ndi ndalama zimapita kuti.
akwasiya anthu ku stadium mopanda chakudya atolo mogona malo cha matoilet zosamalika bwino chifukwa a Joyce Banda akuti ali mmabodi akuluakulu amene amachita za ndalamazo ndi akumafotokoza bwino kwambiri akuti kwabwera ndalama kwambiri amanena ku msonkhano wina kwabwera ndalama kuno ndipo ndalama zimenezo mwina zimene zikuwapengetsazi kuti akhoza kungwayira anthu kuti bwera kuti tiyeni chifukwa kupengatu sizikumveka. How can a responsible government ingamauza anthu kuti bwerani kunoko osadikira kaye bwanji kuti sakuti kuli lockdown ku South Africa ku lockdown enawo ndi bomba linachita upanga facilitate kuti abwere kuti yayi abwerani si munena kuti kumene kumwavutika abwerani kuno akanadikira kaye anakadikira kosi palibe vuto kudikira bwinobwino nanga atha kukhala mdziko popanda kuphwanya malamulo ena aliwonse zinthu ziwiri zikuoneka ngati kuti kuboma kumasankho sakuafuna and we have been saying that from the beginning. The impression that you get ukamaona Mutharika ukamaona akuluakulu kumeneku you have the impression yoti anthu awa masankho sakuafuna. In fact President Mutharika sadafune nkomwe kodi mesa makamba mobwereza damba kukamba muchakupanga submit ma nomination papers kumeki iya chisankho chachaka chatha chinaenda bwinobwino chisankho chisimaina kuchitika. It's not the will of Malawians. Zuloso akambaso nkhani ya chisankho yomweyo so zikuchita kuti ayesesa kugwiritsa ntchito corona kuti chisankho so kumene ndi malowera kuti they are using corona kuti chisankho chisachitike komatu chisankho ndimafuna ndinene kuti chisankho chichitike. Chisankho chichitika foti sichikuchitika foti wina wafuna kapenayi sindibwala milani kaya kuli corona kaya kulibe corona chisankho tutichita chisankho chikuchitika chifa asaganize ngati kuti aizemba masankho azembedwa iya nkhani sikuzemba palibenso kodi ine ndimanena kuti khoti likagamulatu amene angalepheresenso chinthu chimenecho ndi khoti limene. That's why khoti likapereka judgment mukafuna kuti judgment ija izambe kugwira ntchito simumapita ku khoti komweko chifukwa olo ma cases watachitofika 2000 kodi kuujeni ku Burundi chisankho chachitika corona kulibe alipo they are managing kandi ndi South Korea adachitoponya ni corona ali mphuno anthu ukaponya vote ukaponya vote so matenda corona ali mphuno andi panopa mmene zikukhaliramu ndikumanena kuti World Health Organization ndikukuloweraku tivomereze kuti corona itizikhala naye kutanthauza kuti moyo kwena ubwerere mchimake komanso maiko akuchita relax tsopano South Africa panopa ma industries atsegula kuti ayipitani so ndimanena kuti nkhani ya coronayi ili pawiri poyamba ayesetsa kuyuza coronayo kuti athawe masankho chifukwa it doesn't make sense imene zikuyenderamu kuti munthu boma kuchitoyera anthu ku South Africa anthu aja kutoa kumene kuja kuti ndiye kujinde epicenter anthu okufika kudzapeza kuti zukhangati zimene mafuna zija zatheka manambala kushuta. Can you imagine? So zimachita kukhangati zadala zoti wina udadira kwatse kulira pasije pa stadium kuti sekula kodi anthu olokusatse kulira kakutani si achiteteza nali kwa so ngati muli serious muna kuti tufuna tithane ndi matenda amenewa chowalola anthu kuthawa ku stadium nja fo ine maganizo mwanga nzosamveka kungoona kuti anthu athawa ndachiteteza matani so zimakhangati zochita kupanga arrange kuti bwerani after all mutulukabe mulowa maderamu. That's why wina kamanena panopa aliyesa amene wathawa kapena maderamu chonde tiyeni kati bwerere tipite kuchipatala zosamveka zomakhangati zochita zopanda mchere. Achipatala akunena kuti chikonzero chawo poyamba chikonzero cha aboma chinali choti anthuwa mwina afikire iziti ku TTC kuti at least kumene kumuna kapanga manage bwinobwino. Kodi ena atu maiko ena amakumafikira ku mahotelo ukhala mmene muja yako ni phi ku maloji bwinobwino munthu akhale moti asamaphinjika asamaganize uthawa ako kuti nanga uthawe jeni ugone pa cement ndiye ugonenso njala pamene kwanu ukagona munthu bwino ndezi kumakhanga zochita kukonza kwa munthu wa South Africa achimwena abwera sakuphera nkhuku ndiye ukagone pa cement ndezi kumakhanga zochita kukonza kuti awawa amve kuwawa akamva kuwawa athawa. Ine ndikuganiza ndithu ndipo my conviction is very strong kuti zinthu zisizikuyenda bwino khala ngati wina akufuna kuti manambala ako malayi kuno mene zilili panopa kuti we are trying to contain it sakukondwerayi akufuna kuti tonse tidwale kaya sinthu cholinga chawo nchani koma ndaganiza kuti mpawiri afuna kuti tithawe masankho chachiwiri afuna achite justify vindalama vimene vabwera
vimdalama vimene valowa mdziko muno koma sibwino olo ndikukumbukira dokota alenake kandidzanadzanali analemba chikalata chawo chodandaula ndi mmene boma likupangira manage corona anachita kunena kuti the state has failed kapena the state is failing ndithu yatuluka inali mnews yadzulo ndikukhulupirira kuti in fact so it was public and document yoti mapanga secret kuti state yalephera boma ikulephera koma enafe tiyeni tilimbane ndi nkhondo ipatoka kaliyese as an individual kumafunsa kuti ngati anthu akusowa akuthawa ku quarantine center ko chifukwa kunalibe zakudya ndiye ndalama zapita nazo kuti ndinkhani yovuta kwambiri poyamba pompa chatimana kuti ndalama za corona zikulowa zambirimbiri mena makamba za lockdown amanena kuti ayakwika padera ndalama zina zake zimene mwina zingathandizire anthu nyengo imene kodi ndalama zimene zinayenda bwanji of course zinatudza zoti mwina nali ma grants ochokera kuma development partners koma obviously boma so linayi ndi zake ndalama abe ma grants osindalama ko koma mwina khozonera kuti zinabwere lockdown talephereka ndalama zinabwere koma boma so nawo nayi ndi ndalama zathu nayi ndi ndalama zathu in fact mutati muone account chapano pasa kupereka ma updates poyamba amapereka ma updates itu sana panga inali ku FDH kandi anatsekula account yoti ndalama zifikira kumeneko pena kumamva iye ayikulika 30 billion kwacha panopana ngati kumva update iliyonse koma ine am social ndalama zikulowa so ndinkhani yongoti mwina anthu akamadziwa zifunso kuti ndalama izi mabiliyoni onsewa akugwira ntchito yanji mutati muyang'ane zinthu zambiriso zogwiritsa ntchito ena mafunsa kuti kunali ma donations ochokera ngati kwa anthu ngati aku China Jack Ma zimenezo sakatifotokozere bwinobwino kuti zaina bwanji kumangogawa ngati kuti ndi zawo zaboma so kuli zinthu kuteka so wina akuzotenga zomwezo kachitira campaign bwinobwino zimene tuninazo kuti sino tunota kungogawa za Jack Ma nanga fena zinota kuti zalowera pati takubweretserani ujeni mamaski kaya dzidebe ndi dzina zotewa bwinobwino basi ena anthu kumati tifotereni so transparency in terms of coronavirus funds kulibe management kulibe zongokhala ngati chipwirikiti boma lango mmasula kuti aliyesa azichita mmene akufunira matenda amene wafale koma mulungu ndi wamphamvu ngati kufala kwa matenda olo kumalayi kuno ndi woopsa ndithu koma ngati taona chiopsezo chenicheni choti chili pakati pathu chiopsezo chiliko inde God protects his own amen chifukwa nanga ndalama zimene zimayenera kuti tigwiritse ntchito kuteteza anthu kulibe siziwena zimene ndiye mulungu wangu khalano pamwamba pa zonse pamutati muone kwathu kuno kuti anthu wa ndalama mukhanga ndi mukwajera ndiye ndateteza ndekha malankhula kwathu kuno mmene kulili anthu akamafotokoza even modeling ya corona mene akufalira maiko ena fa ine akamadziwa zoti ayi ma epidemiologist amene amatsata za public health mene matenda amafalira kumafotokoza kuti atatapezeka anthu 10 mene tikukhalira ku malayi kuno next bwezi kuli mwina anthu 1000 mwina the other day even 1 million so pali china yake chimene chikuchitika kuno either mwina tindika immunity kena kaya kamene kakutithandizira kapena akanakhala kuti apezeka anthu 10 bwezi atathamanga kwambiri mmene munenera akunena kuti bwezi atathamanga alipena paliponse panopa sikuti tanthauza kuti makeses kulibe makeses aliko koma pali china chake chimene kwa ifeyo mulungu akutisamalira mwina mwake ayona kuti anzathu kodi mulunguyo akudziwa kale kuti umphawi wathu ngwambirimbiri mavuto tena wambirimbiri takhala pa lockdown ifeyo kuyambira pa 19 May pa ndiye mulungu akudziwa kale kuti mulungu is just ndipo ndi wolungama amalawiwa avutika kale akhalira ku khoti akhalira pa nsewu ndi ateteze tsono koronayo aliko taona zimene akuchita maiko ena koma tiyeni timpange manage kaya wina kaya ndaboma kaya ndi ndani akufuna kuti matenda angofala khale pena paliponse cholinga kaya agwiritse ntchito ndalama kapena apange justify ndalama kapena chisankho chisachitike malawi aliyense atenge gawo kuti aliyense atenge ngati matenda amenewo he's a potential suspect take yourself as a potential suspect ziteteze weka usatengere kuti ayaboma khwefula anthu akuthawa ku stadium anthu akungolowa mdziko muno tikupanga import matenda bwanji tonse tingokhwefula iyayi aliyense autenge moyo ngati kuti ndi wake zipeza kuti corona uja chiopsezo chisechi chimene mwina ena akufuna apange create zichikhalapo koma ndikulakwa chifukwa ineyo ndikungoona ngati kuti zinthu zikulakwika zinthu zikulakwika ndiponso ndizoti kumene akumakhala kumakambirana nkhani zimenezi chifukwa kuli chipinda chimene amakambirana zimenezi ndimaona ngati izizi zobweretsa anthu aku South Africa tikadadikira kaye I just don't understand why it is important kuti anthu mpaka kwa kutengera mabasi kwabweretsa kuno
at a time kumene kukonso kuli lockdown tikanadikira kaye. Of course, Brian, the argument could be What is the argument? The argument could be antali ku South Africa. Okay, ena ku South Africa usikuti ndoti amakhala konko anangopita mwina akachita business lockdown yapezera konko. Okay, mwina zimene anali nazo zatha. Chisamalo chimene angamalandire kumeneko ndi chakuno chikhala chosiyana chabwino. Anthu akubwera kumalawi kuno in my view palibe vuto. Koma why don't we manage them properly? Anthu abwera kuno bwino. I agree. Kani yake inali management. Amene adapita kumeneko mwina ukachita ma business kuti ndiye yapekezera kumweko. Amene wanaenera kubwera. Komano atabwera as you are saying. Management. Tikanachita manage bwino. In fact, ena manena kuti the easiest inali yoti ena kunena kuti kungowatulutsa kungochoka nawo kandi kumwanza kudzafika nawo mplanta ya muno. Chinali chikonzero choti asokonezeze. Ndizali ngati kuti zadala zoti akafika mplanta. First amanena kuti akhale nawo kumwanza konkuja. Paboda pompa chakhale ndi ma structures ayezeza anthu acha akaona kuti awawakali bwinobwino akhoza kwa masula kuti ayipitani pacha kumati akanakhala paboda pomwepo. Exactly, amene okhala paboda pomwepo. That's what other countries are doing. Akanamanga facility pamene paboda. The bobet mukangwatulutsa anthu acha it's like you have taken them into the inner part of the country. Simungayembekezere kuti zonse zikhala bwino. Komanso ena amauza kuti akakhaleni kunyumba ndiye tikuyimbirani. Mpaka pano. Sena chamanena kuti ineyo zinapezeka kuti kungofika ndapereka nambala kumata we follow up on you tikuyimbirani anthu acho satani osayimba phone. Koma nkhani ndiona kuti management yathu kunoko it's symbolic. Sitikupanga seriousness yoti kachilombo kankopya tikuyena kuti kapange content bwino tukhanga tangokhwefula kuti basi chingokhala chipwirikiti chichi mwina pampeto pake chipanga benefit wina wake. Koma where is the leadership in this? Kodi za leadership apa ndezi vutatu sizija timanena kuti okay poyamba timanena vuto lichalota president sakutuluka kuti ayankhule kuti even kungopita pa TV kuyankhula ka kungoendera malo amodzi umene kuchitika zoyeza na corona ka kosunga anthu timanena kuti sakutuluka. Kenaka poyamba anadzanena last Friday kuti inesi ndingatani siningamachite nawo olozoyenda oloza campaign fachonena kuti ma measures amene nakhazikitsa siningaphwanya ine ndemwe. Koma sana tuluka dzulo. Kodi ku must ananena kuti ya tisamakhale pa gulu ku must. 1 hour later pa vumbwe. Koma tundiye chigulu. Koma tichite break. Koma iya corona itayimaliza. Ndikhulupira kuti tayimaliza koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti chipwirikiti ichichi chisapitirire. Aliyense ayitenge kuti nkhani yomukhudza iye pa moyo wake. Kachilombo kamene kasapitirire kufala. Chisankho tiponye bwinobwino. Kandi ndalama zimene zilipo zikhoza kukwira ntchito zina. Ine ndimafuna ndinene kuti amalawa anzanga tiye ntipale zilimbe. Zimene tingathe kuchita patoka. Tikwanitse tichite. Tikayembekezera boma kuti lititeteza. Ayi walani. Sizikuyenda. Kumeneko ndiye sizikuyenda kukhanga tali ndi agenda yawo ya matendawa. Koma tisimikize pano kuti kankhani khala yofuna kulepheretsa chisankhochi sichikuchitika foti wina akakufuna ya. Chikuchitika foti abwalo la milandu analamula. Idayamba constitutional court idamva mulandu woyambirira weniweni. Inabwera Supreme Court osananena kuti chisankho chitike. In fact, Supreme Court ichi ni magamba foti ndi chinthu chofunikaso. In fact, Supreme Court ananena kuti chisankho chimene kuchitika within 60 days. Koma foti mudapereka chigamulo chicha ndi masiku pano papita kale tigwirizana ndi 150 days. 150 days chakupanga expire pa 3 July. Panopa proposal ilipo yoti tivota pa 23 June. Of course kulizina zimene zikuchitika zokhudza mabiru kuti avomerezedwe ndikuyo kumene kwakazira mwamsanga. Yeah, parliament will not let us down. Achita mwansanga ndipo inetu ndiunena kuti tivote zatopetsa zina. The country needs to move forward. Zatopetsa ama business akudandaula. We can't be stuck mala modzi kumango ka. Olo ife yonso tazika ambato za masango tatopa nazo. Komanso panopa mwina tikavota tikadutsa attention mwina anoikhala ya serious coronavirus. Nanga sipanopa mwina kapena mwina attention ino kakubwera boma lina kandi lomweli mwina ano likhalano serious ndi coronavirus tikavota. Nanga sipanopa akumalowetsa ndale amalowetsa kuti mwina chisankho chilephereke kapena iyayi tijepo ndrama mwina tikangodutsa chisankho kwabwera boma kala nyuwani kandi lomweli koma lomweli likabwerabe likhala nyuwani. Likabwera boma kalomwe la nyuwani kakubwera boma lina mwina tikhalano ndi mtima oti mlili huu tithane nawo once and for all. So chisankho nchoti chikuyenera kukonza zinthu zambiri. It's going to make sure that our politics mwina
at least yabwererabe mchimake That's right, yeah. kuti That's zonse zimene zachitika we have been politicking for almost a year too long. and even prior to 2019 kunalinso ndale zambiri Kwambiri. yeah, so zatopetsa kwambiri tidutse chisankho chichi anzathu ama business zinthu ziyambe kuyenda chuma mdziko muno chibwere mchimake fa chuma has been affected mwina ndi nkhani yoti sitikumapanga highlight komatu alipo ina kudya bwino kwambiri pesa ziyati manena kuti even coronavirus yemwe palenda amene amalowerapo ndithu kumalandira sisi yaziladzapeka nthawi yake malawasi mwamo so anthu ajapi ankankhulana abotoma mana onso ali atani koyo mpaka kwajambula kuti pakanema nthawi yake sitinakhala pompano kuti mangofika nthawi yake mangopeza kuti basi ungokhala ngati la 40 lakwana ezona chifukwa abotomani tuchichiteni silumeja afatsa kwambiri kuwafusa afterwards but kafusa abotomani alipo abotomani koma abotomani akuti yake botomani akuti tishotse koma la 40 liko kawanati so nde anzanga ajabi satha kulankhula mwa ajabi satha kulankhula mwa Jesus alazime zitikamera nabe bonoman uyesera kuti ayi bwana ababa angochotsa mwina ajabi adali sensitive kuti isitikukambazi ena akemba koma jabi akuti bwana angochotsa atipwetekanya mata imafika dayo yoti zinthu zibatadi zibabwera poyera so drama manager mwina chisanzo choyamba choti the man is being abused in management so zinazo zobisika sili kudziwa zoti zakhala bwanji chifukwa ngati boma litasintha pa 23 June pa tidzamva zinthu sisi yatikakamba kuti anthu ndi adza masukano kuti chifukwa anthu ali m'madocument mu office ngati anthu amalimba mtima kutulutsa ulani ali mboma momwemo kutulutsa kuti izi zakuluakulu zatikwana ena so akumanena kuti ukambirana zakuti lukuti ndimangoti mungodziwa chifukwa samalephera mmodzi yekha ofuna kuti adzakhale wabwino kuboma la nyuwaniro ndi achena apaja ninkakuza nini olozochitika macontract auzidwapo kuti kunali contract yakuti kakumulanje konsewu unatha koma kuti afuna sainile ndalama zina ndingopereka chisanzo afuna aonjezere ndalama zina sakutsata malamulo khosolo imakhala ndi mphamvu zoti ikhoza kungopanga 15 ukuchitika zinthu adizizozo tizifufuza ifeso kumbali yathu komanso kutsogoloko kudzatuluka zambiri. Should we change leadership kapena boma masankho akubwerawa tidzamva zinthu zambiri ndipo ena osalephera adzalandira dzingwe kodi mchugulu ndithu kuti umetu yankhula pano mwena mitima alanyamataini musatero ya koma ndimene zimakhalira kumakhala ena amene amakhala kuti zimene zimachitika sizimasangalatsa pangopezeka mpata woti akuona ngati kuti zinthu zikhoza kukonzedwa amapanga participate so anthu adzatulutsa ma documents ena zidzakhalanso mboni kumati tsono iniyo munalanzanga kwa munthu kumangidwa kakhala mboni kuti ayizona adawa anasainira cheke muphwanya malamulo panachitika kodi anthu macheke kuti ajambula alinazo zina zisizija zidayamba kutuluka nthawi cha macheke adalipenda paliponse ungozi pangachoncha adzonzi nthawi cha sizi anatenga 100 million kwa China yake adzonzo mwe ala vice president atenga 100 million na osora adzonza amasuka atu campaign amasuka akulankhula adzonzi akulankhula amasuka atu akuti ine isura akuti janu ngoni akuti ya ine sininganene kuti andilanda udindo undi atupele muluzi mwandilanda ndino munapita kukoti inu kenaka anadzanena akuti I think amanena ka achilima akuti atanaje jana anaja matemba chabino zona anaja matembo sapya koma sadawinde pana kunyamula matumba so amasuka na anthu adachita mafizo kwa pamoja amasuka kwambiri angona amasuka ine mtauli nanda angona mama adzonza mamasuka chacho in fact nene manena kuti you know nakha kulungu kwambiri andi ndimakondo pita ku parliament ine zona adzonza nali parliament ngati madziwa ai he's been a member of parliament for a long time ine sinaonepo tsiku limodzi olata dzuko lokufusa fuso olokuyankha fuso limene ezona koma naye yake ndikumvuta anali even a deputy minister olokuta yankhe ka kumbali ya minister kuti mwina minister weniweni omulibemo so ine I didn't even know kuti adzonza nali parliament ndetu for parliament ndesama yankhula koma mwina nanga amasuka adzonza ine ndati kudata adzonza atani kumasuka kotere amasuka mukuonera program ya Kwagwanji pano pa Kanema wa Times nine Brian Banda ndi anzanga Alik Ponje. We'll take a short break tikabwerera after a few weeks Mutharika ali kusanjika
adatuluka dzulo ndiye mabomba usati masewera. Opya. We have that and more after the break. Mukuonera programu ya kwa Gwanji pano pa Kanema wa Times. Timamvekanso pa Times Radio madzulo. Kwina kulikonse kumene mukutionera ndifoyamika kwambiri kuti tili limodzi nthawi ino. Ndi bambo Ali Kiponje. Timakamba kuti President Mutharika atakhala kusanjika kwa nthawi masabata atatu. In fact chitsekulire ni campaign. Siku limene adaoneka ndi limene amakapereka mapepala pa 7 May ndi dzulo limene wavumbuluka koma ndiye kuvumbuluka ndi nkokolo
ngakhala ngati timati spring ngakhala malo amodzi mukayifinya chonchi ikamavumbuluka pamene pokungwa imasula imavumbuluka osati imakakwera patali kwambiri ndewauza anthu akutcholo ndi kwa vumbwe ndi kutcholo I think that's ndi dziko malimodzi tcholo vumbwe ali mutcholo Goliath mukapandoka ndivotera pa 23 pano ndikulodzani tsono inezo ine paja okay zima ndivuta kuti ndimvetse mene ndamvetse bwino mmene amayankhulira munja amtalika simamvetsa bwino ayi ndimene alili mawu pena samatuluka chabwino ine ndata mwina pena pake sindikutani sindikumva bwino ndimvetsere bwino opeza kuti anayankhula anamasuka kwambiri APM anamasuka kwambiri koma kumasukako kunapitiriranso pena anadzapanganso kupanga attack judiciary chimenecho nchimene ine chimandipatsa manda judiciary siyolimbana nayo first of all judiciary is independent judiciary imagwira ntchito in fact timanena kuti dziko pamene zinthu zasokonekera kaya parliament ikukanika kulongosola zinthu executive ikulephera kulongosola zinthu imene imapanga bring sanity ndi judiciary pa judiciary amamba kuunika zinthu sobali kuyang'ana kuti malamulo amatani ngati dziko tingaende bwanji amapereka direction timanena kuti the judiciary is supposed to be the last remedy kuti zonse zasokonekera sizikumveka tichita bwanji neno attacking the judiciary never works anywhere in the world because independence ya judiciary simangokhala kumalayo konkono simunaone mbuyo mu mpaka president akupanga attack judiciary ndi DPP nthawi jankaenda ndi ma placards kumadzudzula constitutional court simunaone kunatuluka ma statements ochokera kamu Africa mumu ochokera Commonwealth ochokera dziko lonse anzathu aja they protect each other one because it's a noble profession. There is supposed to be integrity. And amadziwa zoti integrity it's about how they discharge their job. So wina kungobwera foti chimene abwalo la milandu apereka kapena gamula sagwirizana nacho. In fact, sikuti judiciary they will be moved by that. Akana koti they can be moved by that. Olomwina a Supreme Court achakanatengera anthu ena manena kuchita zionetsero constitutional court has been akanangoti mwina tigwezane ndawa. Iwo amayang'ana zimene ali nazo. So ayankhula zimenezo ya judiciary akuti coup d'etat akulanda boma akuti judicial coup d'etat kulanda boma kugwiritsa ntchito makoti pamene sizimaina kukhala choncho akuti ujenuyu upresident anandilanda ine akuti akoti anandilanda upresident kutoko yo sa president that attack on the judiciary it's not proper. So matenda amene olimbana ndi akoti munthu wake sujiratu ndikuti nobody wins. You can't win because independence ya court independence ya court is so guaranteed, is so mbuyomu panali amuluzi sinthawi nake nawonso adalimbanapo ndi majaji nake mpaka kufuna kuti achotse sizinaende sizimatheka sumawina kulimbana ndi ndipo ine nditaona a DPP akuyenda m'misewumu kumanyoza majaji ndina dankhawa kwambiri sizimaenda asiyena kwire ntchito yawo ndetsi kuli naso adzapita ku court komweko kukamangala kuti chene chichitika exactly zovuta kumene nanga munthu ukhalira kwatu kwa anthu omweyo ndetsi unaso dzakapemphaso kuti akuthandiza anthu in fact pajaji amanena kuti okay zimene mwachitazo sikuti tizigwiritsa ntchito koma makumbutsani. You remember Attorney General nthawi cha kanda a lawyer APM anatsakamba zina zake zokhala ngati kuti kwanyogodola anakhangata kunyoza ka kuti parliament amati is a sham ka the hearing tencha anakafusa ati kuti ndemwabweraso kuno ku court zimene mayankhula mpaka anapepesa amakhoti tiyenda asiye agwire ntchito kati ndi ma issues ndi makhoti everybody has issues ndi makhoti because court ineyo ikagamula kuti ndinolakwa ndinayi ndi wina wake obviously akuti anafika mpaka kunena kuti akuti maiko akutiseka kuti chigamulo chimene chinchoseketsa pamene maiko akutiyamikira so kwambiri akuyamikira kwambiri kumalayi kuno kuti angati kuli independent in fact ndimawerenga a certain justice wa ku African Union if I'm not mistaken amayamikira kunena kuti in fact Malawi has set a precedent. Malawi afotokoza momveka bwino of course amapereka zinthu zoti usually chisankho anthu amangoyang'ana ma figures quantitative ndi achakwera kunena kuti atipatse maiko amene aune nawo
zimene mafanire kuti ne chimene ndikudziwa kuti maiko kuti maiko akutiseka ndi ananena kunena kuti atipatse maiko amene akutiseka kuti adziwe ine so far Ineso sinamve. ndikumva amene kuti yamikira kuti yayi mwachita bwino. ndikuona ngati Mutharika akumakhala dziko lawo he lives in a world of his own. He chooses to kapena amasankha kumva zimene zingasangalatse pamene utsogoleri amanena kuti uyendetse bwino dziko umve zimene akudzudzula zimene zili kutheka wina kusanjikako anauza kuti bwana majajiwa akudana nanu akufuna kuchotseni pa mpando. Ayi ndithu pamene majaji anakhoda afuna kuchotsa pa mpando mesa anakanena kuti asayimire salola kuti ayimire nawo kana kaya straight forward kuti kuwa kunena chati judicial ku ndikuti anakanena kuti is not eligible to stand. So ndizovuta kumvetsa kuti amaganiza bwanji. Ananenanso akuti akakhala kusanjika amachita mantha iwo imene ndesina imve akuti ndikakhala kusanjika kuti Lilongwe kuti ndimachita mantha koma ndikabwera kuno kutcholo ndimamva kutetezeka kwambiri ndili pakati pa abale anga ndimati mtsogoleri amayankhula choncho. Ayi samayankhula choncho zikugwirizana ndizi anakambapo mbuyo mukuti adapita ku Mangochi adakamba asiyeni ena chigawo chapakati azichita zionetsero akuno musachite nawo zimenezo so kanga tutakugawa kuti kuti kwathu kwenikweni ndi uku kuti khozo wasiya zichita zawo koma iye tinakambapo kale mbuyo mukuti as long as ali pa mpando panopa ndi president wa dziko lonse naperekapo chisanzo ku Zambia Lungu atawina kunali kwina kuti sanamvotere anachita kutchula of course jokingly kuti ngakhale kumene simunandivotere ku Dundumwezi ndikubwera konko kuti panopa ndasambala macheda kuti Dundumwezi ku Zambia. Dundumwezi dzina labwino nalimvepo ya ndalimbera pompano it's unique Kuzambia kuli maina unique kwambiri kosa makoti linked to Chiwemba ndizi akulu zina zao so anali ku Dundumwezi sada mvutere Dundumwezi sana Dundumwezi akuti anapesa mafoto ochepa kwambiri mwina pa 100 bacha ungopeza 40 imodzi so anali kuti ngakhale kumene simunandivotere tikumangiranitse zipatala kubwera konko kubwera misewu kumene in fact ati msonkhanoso mwina woyamba ndizachitisa kuti kumeneko so president beyond chisango chikangochitika iwala zonse zimene koma paja sichidachitiketu ndiye mwina he is justified. He is not justified panopa si akulamulira ali pampando sanga masankhe kumata you know kuti chiponyere ni vote imene court adanena kuti sidachitike President Mutharika has not set his foot in the north kuno pacha chinanzomera ngwera manena ati isakubwera because of chitetezo ine chitetezo chake chiti president mesa chitetezo alinacho pena pali post kodi mesa ndimana kuti ndi commander in chief wa MDF ndi Malawi police service nde angamapo pena pa Mulilongwe amalowa ndi uchenitu akasinja ndi atangona kuti izimeza nditopeza ndiye angokhala kuno kukwabula kuno koma si bwino koma ndi president mtsogoleri amayenera kuti akhale ponse ndipo mwanena kale kunena kuti kumene anthu amaoneka kuti samakukonda kumene umachilimika kuti anthu ambe kukonda kumene chitukuko choma umalowera kongo nanga santhu achoma dzafuna abe pamawa mwina ufuna ati mavoti ta ufuna support sopano mavoti akubwera pa 23 wangovuta chifukwa anthu akumpoto afunika apa akatinso afunika ndi dziko lonse chifukwa 50+1 simasewerato zimene tinkanena kuti olo even ena manena iyayi kaya bwalo la milandu latani koma they have more like atikonzera ndale zathu ena iyayi 50+1 sima whatever happens koma 50+1 apa yakozaso ndale for what will happen is that president panopa sangakhale pasi kutasa kumata chigawo chapakati chokha chendasakuti kutasa kungokhala basi fande amatasa kungochita campaign kutasa kuti yayi andingopanga mcholo mulanjemu basi wawina panopa libe zoti yayi ineka ndikangochita kaya ndi ku chigawo chakumwera basi ndawina ndikangochita chigawo chapakati ndawina panopa kuti upeze mavote 50+1 imene zilili pano dziko lonse so he's going to be forced kupita konseko akapandopita sakufuna mavote mira amayankhulira atone sainyantha voti sainyantha akufuna mavote akwena kuti ayende komanso mwina poti ukhangati nthawi kupita tinenenso pano kuti dzulo kumasuka kwawo president anadzafika poti anayankhula zina zake ine naona kuti zoti sitinganene pano koma ndipo ndimafuna ndi apempha a Joyce Banda kuti asazitengere in fact nayankhula nawo dzulo anana kuti when they go low adanena Michelle Obama if we go higher exactly I was like no okay a Joyce Banda mwina anayankhula zina zake zokhanga zonyoza Mutharika but she didn't go to that extent anala kuitsa koma that was too much that was the lowest the president can go no kubata akumva bwanji potulutsa mawu amene onkamwa ndipo agetu dadali pomwepo kumaomberana umanja zimene
Ndizovuta. mainzawo Ndizovuta. sibwi ndipo sitingathe kuzinena pano koma ndikunena kuti that's the lowest that's a new law President Mutharika asatero iyayi he should rise above andizokanga kuti panopa nawo sangopanga kuti sayamba kampeni ungokhanga kuti basi za issue based campaign kulibe so ungokhanga kuti yonyozana ija ndiye panopa yamangatheje kuti tiye tizingonyozana basi. When you hear people like I'm a gender minister nana kuti ndandani kuti ndagrezela anavicha ine muone zimayi obuno mwino kuyankhula kwake kopwetekanso azimayi anzawo ndizovuta anjaja ndesunga nenere ndizovuta kampeni iyi ndeti nene pano muona kuti kampeni iyi ndi mbali zonse achepetse kunyozana achepetse attacking personalities ku opposition achepetse zimenezo kuboma sanga mayankhule ngati mene ayankhulira achakweramu chifukwa achakwera amayankhula bwino achakwera kuyankhula ukhako ndi iyayi sinamva kunyoza munthu gento kumamva kuti munthu iyayi akuyankhula mfundo so very presidential so munthu kakhoti kufuna udindo ena mana kuti iyayi zinazo mkhozo wasira ena wazigebana ena oka azinyozana koma nawo mtsogolero otuli ku top kwenikweni ngati mene ala Mutharika achakwera akwena kuti ayankhule mfundo kwa mara wake nangasama ati kuti ndi champion wa he for she koma iyayi he for she amapanga choncho tidzudzule pano kunena kuti kaya Joyce Banda yankhula kuti bwanji kumano this is the new law it was too much asatero amene amakhala na umene kwa awalankhule kuti ayi ine awuslike kuti tsono izizi poti ndi ma clips oda kupanga security mwana munthu ngamveserese zimezo kumati mwana ndakhala naye nyumba kumati a president anayankhula izizi pansona mwana ayamva bwanji panopa it's all over it's circulating on social media pomaliza akuti ujeni sachita kabanga akuti ananena kuti I don't take wine anatero utu kodi mene mulibe kabanga mweni wine ndija vinyo kaka hosika makhala vinyo so ndamene alcohol content makhaso sometimes very high akuzokubandula kwambiri munthu vinyo anthu amene amachita chakumwa amadziwa zoti vinyo si amafika wina mpaka ma 15% nisatero 20% uyu akuphika pa ndilande ndi wama percentage yangati amene pali wina ake woti amafika mpaka ma 15% so pamene winawo wanomo amene amamwe anthu ka green ngati wanuyo iyayi utiyo inumba mwayo ngwajani wa 3 ndiye mati wine alipo wina amafika mpaka 60 yakuti percent wine kuti anthu ayi 60 yakuti koma spirits ma 15% ndiye ukhoza kupeza kuti wadabatika nditu bottle limodzi ndo anthu ena amatosa maliza nisatero so anana kuti I do take wine so inewe amangovomera kuti ayi kachapo mwaka ndi matake ndi machita akomanena kuti ayi zota Joyce Banda amene kuti kanaledzera kwakuti sizoona koma nanga munthu ukanena kuti wine ndi mwamwa sindiye kuti muli alcohol mmene wine ndi mowa timalize potero kuti nimmatenga chani aine madzi basi ndi Fanta achabwino wine ndi mowa sunganene kuti sindimwa mowa koma mama wine komanso ngati president kuchita wine ngati ndi vuto ayi ndi munthu munthu pena samatopa amafuna stress sometimes ina stress kawaini kacha ine akakuti kamathandiza kaubongo ndi koma nthawi nakakoza kungokumalizira akamatha kumalizira dzadzuka mawa kupanda wakamwetsa bwino ukhoza mango lankhula dzirubweri ubwe nzotheka kwabwino kwambiri that's why mara ena akunena kuti mwina kapena analawa kawaini kamene dzulo kufana masuka atamtani kwambiri koma wine it's just good wine even is good even for digestion or even if you go madera yena wine wamezudi it's part of meal kwambiri akondibeka alcohol kali mwenye suja kwadi uyo Paulo amanena kuti uchitebe pang'ono kuti matumbo anyololoke zofoka za mtupi mwako chifukwa wina adora anamuza kuti udzingochita kauche nika glasi kamodzi ndana kangokula chiglasi bwanji adangoti ingokhala glasi imodzi wamene mukhoza kuthira moteni ndikuyamikeni inu bambo Alick Ponje chifukwa chobwera tiso semawa pachinayi tipitiriza kukuyamikani nanunso amene mmationera nthawi ino komanso kutimvera pa wireless zathu Times Television komanso Times Radio. Nine Brian Banda tikusireni bwaloli mawa anzathu a finance abwera pano atipatse mmene chuma chikuyendera. We'll be back on Thursday. Monga mene timanenera ife ndi at Times Television komanso Radio. We are fair, impartial and very, very independent. Goodbye from Black.